Illa zik yiwen n sselṭan deg tmurt ibeɛden, ilan d asaɛi nezzeh. Imi yesɛa aṭas iṣurdiyen, yessexṣer-iten merra ɣef llebsa ifazen. Mkul ccher ad ibeddel iceṭṭiḍen-is merra ilan deg texzant-is, ad d-yaɣ ijdiden. Ulac ayen i s-iɛejben akteṛ n wid i t-ittkazzben ɣef llebsa-s tacebḥant. Yiwen wass yusa-d s axxam-is yiwen uberrani mechuren, ikna zdat sselṭan s wanuz, icekkeṛ-it ɣef llebsa-s ifazen. Inna-yas: "A sidi, sliɣ am akken ulac yiwen nniḍen deg ddula-k i yessnen ad isels iman-is am kečč. Daymi d-usiɣ, ɛlaxaṭer ufiɣ llebsa tajdiṭ ara k-iɛejben nezzeh. Medden merra ad k-cekkren mi ara t-ẓren. Yerna ḥaca d imeqqranen, yeɛni imusnawen am kečč, a sidi, ara iẓren llebsa-agi. Llebsa-agi ur tettwaḍher ara i wallen n wid ur neɣri ara, wid ur nesɛi ara leɛqel." Sselṭan-nni icuf s zzux mi s-yenna akken i uberrani. D tidet, aṭas iceṭṭiḍen i yesɛa deg texzant-is, lameɛna deg leɛmer i yelsa llebsa am tagi ittwaḍehren kan i wallen n wid ilan d imeqqranen. D leɛǧeb, yerna izzux imi uberrani-nni yeḥseb-it gar imeqqranen. Ixelleṣ-as ssuma tameqqrant i uxeyyaḍ-nni, dɣa yumer-as ad ibdu lexyaḍa bihenfi. Ɛeddan kra wussan, axeyyaḍ yusa-d ɣer sselṭan, inna-yas: "Ataya, a sidi, iceṭṭiḍen-ik ijdiden, yak d lɛali-ten." Sselṭan imuqel akka d wakka, lameɛna ur iwala acemma, ihuzz uqerruy-is, imuqel ɣer uxeyyaḍ, inna-yas: "Ah, d tidet, d lɛali-ten nezzeh iceṭṭiḍen i yi-txaḍeḍ." Imi yessetḥa ad yini ur iwala acemma. Yak d axeyyaḍ i s-innan ḥaca d imeqqranen ara iferrzen llebsa-agi, wid ur neɣri ara, wid ur nesɛi ara leɛqel aṭas, ur t-ttwalin ara. Dɣa yenna-yas i uxeyyaḍ: "D tidet, a sidi, iceṭṭiḍen-agi i txaḍeḍ lɛali-ten nezzeh." Ulama ur iwala acemma. Azekka-nni, sselṭan ikker ad iffeɣ, ibɣa ad iḥewwes. Dɣa yenna-yasen i iqeddacen-is ad ssufɣen iceṭṭiḍen-nni ijdiden, ad ten-yels. Imi ur ten-ttwalin ara iqeddacen-is iceṭṭiḍen-nni, uqmen anezgum cwiya. Lameɛna imi slan ula d nutni belli llebsa-agi tettwaḍher kan i wallen n wid yesɛan leɛqel, ssusmen. Kul yiwen ibda ad iskazzeb sselṭan ɣef llebsa-s tajdiṭ, llebsa-agi yifen ayen ilsa ɣer tura. Lameɛna akken iffeɣ ɣer berra, inejmeɛ-d lɣaci ameqqran n wid iffɣen ad ẓren llebsa tajdiṭ n sselṭan ɣef i hedren medden akk. Dɣa mi d-iffeɣ sselṭan deg uxxam-is, bdan ad ɛeggiḍen: "Ay agellid ameqqran! A sselṭan yifen sslaṭen merra n ddunit! Acḥal i cebḥen iceṭṭiḍen-ik!" Ḥedd ur inǧim a s-yini i sselṭan belli iffeɣ-d ɛeryan, ur d-banen ara iceṭṭiḍen-nni merra i wallen-nsen. S leɛqel, lɛayaḍ iḥbes, lɣaci yessusem. Medden akk bdan ad ḍsen wway gar-asen imi ẓran sselṭan-nni iffeɣ-d ɛeryan. Yenṭeq-d yiwen uqcic ameẓyan, yenna-yas i baba-s: "A baba, acu ɣef sselṭan iffeɣ-d ɛeryan?" "Ṭṭef aqemmuc-ik a yemmi, susem!" i s-iǧaweb baba-s. Dɣa imuqel akka d wakka ad iẓer wi yeslan i lehdur-agi n mmi-s. Llan aṭas i slan. Dɣa bdan ula d nutni ad inin: "Ɛeryan, ay ɛeryan!" D tidet, acu ɣef sselṭan iffeɣ-d ɛeryan? Dɣa sselṭan-nni isetḥa bezzaf. Netta s zzux ilan deg wul-is, ur ibɣi ara ad yini ur yelsi ara, imi yugad ad yettwaḥseb gar wid ur nesɛi ara leɛqel. Tura iban-d kullec. At ddula-s ẓran aɛru-ines, ɛeqlen zzux-is, akken i slan i teḥkayt deg uxeyyaḍ-nni, ṛwan taḍsa fell-as. Sselṭan yekcem s axxam-is, yenṭeq-d, yenna-d: "Ɣur-sen lḥeqq at ddula-w, d aɛeryan ay lliɣ, ixdeɛ-iyi uxeyyaḍ-nni, anida-t?" Ulama iqleb ddula-s merra ad t-yaf, ur t-yufi wara, alaxaṭer axeyyaḍ-nni yerwel s iṣurdiyen i s-ifka sselṭan uqbel ara iḍher lbaṭel-is. Isemneɛ aqerruy-is, yerwel ɣer tmurt nniḍen. A leḥbab, acḥal yid-neɣ ilan am sselṭan-nni, iḥesben nezmer ad nɣum ccer ilan deg ulawen-nneɣ s llebsa ifazen n lḥasanat, s taẓallit. Lameɛna, zdat Ṛebbi, nella d iɛeryanen, imi kulci iban zdat wallen n win ukud nesɛa ccɣel. Ṛebbi ittwali lxedɛa, lekdeb, ssḥur, zzɛaf, ccehwat n dir ilan deg wulawen n wid itebɛen ddin. Lḥasanat llan d llebsa n wid itebɛen Ṛebbi s uqemmuc kan, wid ittzuxxun deg iman-nsen. Sidna Ɛisa yenna-d zik i wid itebɛen ddin akkagni, mebla ma qeblen leslak n Ṛebbi, a nnger-nwen a sin udmawen, tettemcabim ɣer iẓekwan ijeggren iḍehren berra cebḥen, lameɛna ččuren d iɣsan d mkul ṣṣifa n lwessex. D awal iweɛṛen, lameɛna ilzem-aɣ mkul yiwen ad nmeyyez ulawen-nneɣ zdat Ṛebbi, ad nẓer ma mačči d ṣṣeḥ. Medden iḥesben zemren s taẓallit s lḥasanat ad afen ttwab ɣer Ṛebbi ɣelḍen. Ittwakteb: "S nniɛma i tettuselkem s laman, ayagi ur d-itekka ara seg-wen, d tikci n Ṛebbi." Imi yessen Ṛebbi ul n bunadem, ur izmir ara ad iqbel tirzaf-is, alaxaṭer ittwakteb: "Ul n bunadem iɛwej, yerna d amcum nezzeh." Issefhem-aɣ diɣen deg wawal-is, timezliwt n yimcumen, ikreh-itt Ṛebbi. Daymi i aɣ-yelzem ad neswexxer deg wulawen-nneɣ mkul axemmem n ttwab ara nerbeḥ iman-nneɣ s lxir i nxeddem, ulama imken nexdem aṭas. Alaxaṭer zdat Ṛebbi nemcaba irkul ɣer umenǧus, lḥeqq-nneɣ akk ittili am uceṭṭiḍ yumsen. Ḥaca d win iqeblen lḥeqq n Ɛisa Lmasiḥ i yeṣfan zdat Ṛebbi. Ḥaca s laman deg Ɛisa Lmasiḥ, yeɛni laman deg wayen i yexdem fell-aɣ imi yemmut, yeḥya-d ɣef ddnub-nneɣ, i izemren ad aɣ-d-yerr d imeqbulen zdat Ṛebbi. Ittwakteb: "Idammen n Ɛisa Lmasiḥ ṣfin-aɣ si ddnub akk." Akkagni, win yumnen s Ɛisa Lmasiḥ izmer ad ibedd zdat Ṛebbi mebla ddnub, d win yeṣfan. Igad irkul iqeblen lɛafu n ddnub s laman deg Ɛisa Lmasiḥ, ama d irgazen ama d tilawin, zemren ad qerben ɣer Ṛebbi s taẓallit, ad t-ɛebden, ad s-awin diɣen aɣilif d unezgum-nsen, ad ssutren ad ten-iɛawen. Zemren ad qerben ɣur-s am akken ttqerriben arrac ɣer baba-tsen, ad ssutren kra lḥaǧa sɣur-sen. Taẓallit n ṣṣeḥ ihi d tagi, win ittẓallan ihder-as i Ṛebbi. Ṛebbi awaḥid iḥessisen iqeblen tiẓilla n warraw-is d Ṛebbi lḥi, d Ṛebbi n tidet. D netta i d-iceggɛen Ɛisa Lmasiḥ ad immet deg umkan n mkul umednub. Ɣer Ṛebbi-agi ara neẓẓal. Win ittẓallan i Ṛebbi lḥi ilaq ad iẓẓal s yisem n Ɛisa Lmasiḥ. Bunadem iferreq ɣef Ṛebbi s ddnub-is. Ɛisa Lmasiḥ s lmut-is ikkes ddnub iferqen bunadem ɣef Ṛebbi. S wayagi, Ɛisa Lmasiḥ weḥd-s i izemren ad yuɣal d amceɛfeɛ ikemlen gar Ṛebbi d imdanen. Bunadem iwumi ttwaɛfan-as ddnubat-is s laman deg Ɛisa Lmasiḥ, ittdeɛɛu Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Ayen ara tessutrem i Baba s yisem-iw, ad awen-ittunefk." Ṛebbi ittqebil tiẓilla n warraw-is, yeɛni wid itteklen ɣef Lmasiḥ am umsellek-nsen. Imken Ṛebbi ur ken-iǧaweb ara bihenfi mi ara tessutrem kra. Yerna imken ur awen-ittak ara ayen i as-tessutrem. Ma yessuter aqcic sɣur baba-s ayen ur nelhi ara fell-as, baba-s ur s-ittak ara, ma yella d aɛeqli. Ṛebbi issen acu ilaqen i mkul yiwen deg-neɣ, dɣa ad aɣ-d-yefk kan ayen ara yilin lxir-nneɣ. Awal Ṛebbi yeqqar: "Attaya tteḥqiq nesɛa ɣur-s, ma neṭṭaleb kra lḥaǧa s lebɣi-ines, ittḥessis-aɣ." Win ideɛɛun Ṛebbi s tidet, ittqerrib ɣur-s s wanuz, lameɛna s laman. Nezmer ad nedɛu Ṛebbi anda nebɣa, yeɛni deg uzniq, deg uxxam-nneɣ, deg lǧameɛ. Nezmer ad nedɛu Ṛebbi akken i nebɣa diɣen, yeɛni s tiɣimit, s ibeddi, neɣ ad neknu zdat-s. Lameɛna yessefk-aɣ, mi ara neqreb ɣur-s, ad t-nexdem s wanuz, s lemkabra, s leɛbada, imi Ṛebbi iqeddes. Yerna ad neqreb ɣur-s s laman, ad nettkel s lekmal ɣef tazmert-is d lmaḥiba-s fell-aɣ. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ nezmer ad nawi zdat Ṛebbi s taẓallit lehmum lakked lefṛaḥ-nneɣ. Yelzem-aɣ diɣen ad t-ncekkeṛ ɣef lxirat-is ɣur-neɣ merra. Ayen i qqaren medden d lḥasanat ur swan ula d kra zdat Ṛebbi. Imi yettwakteb, yeɛreq-asen akk ubrid, xesren akk, ula yiwen ur ixeddem lxir, ula d yiwen kan. Leslak neɣ leɛfu n ddnub ittunefk-d i win itteklen ɣef Lmasiḥ, mačči i win ixeddmen lḥasanat. D awal n Ṛebbi i aɣ-isfehmen annect-agi, imi yettwakteb s nniɛma ay tettuselkem s laman. Ayagi ur d-itekk ara seg-wen, d tikci n Ṛebbi, mačči s lḥasanat, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Neẓra s wayagi, ur nezmir ara ad nettuslek s lḥasanat-nneɣ, s lxir i nxeddem. Ma isellek-aɣ Ṛebbi s laman ay nesɛa deg Ɛisa Lmasiḥ, ilzem-aɣ ad ncehhed imir-nni ɣef lmaḥibba d tajmilt yellan deg wulawen-nneɣ. Iwakken ara nesken i Ṛebbi ayagi, ilzem-aɣ ad t-nedweɛ di kulci, ad nqeddec ɣef Ɛisa Lmasiḥ Ssid-nneɣ. Ittwakteb, nutni s yiman-nsen ḥekkun fell-nneɣ, amek nekcem ɣur-wen, amek tuɣalem ɣer Ṛebbi, imi teǧǧam lmeṣnuɛat, iwakken ara txedmem ɣef Ṛebbi lḥi, Ṛebbi n ṣṣeḥ, ad terjum Mmi-s seg igenwen, nni i d-iseḥya seg lmegtin, yeɛni Ɛisa i aɣ-ittselliken seg leɛquba ara d-yasen. Ass-agi, Ṛebbi ittak-asen i yimdanen merra iḍelmen leɛfu d leslak baṭel. Endmet, qerbet ɣer Ɛisa Lmasiḥ, ttkellet fell-as, dɣa ad tqeblem leslak n dayem. Ayen ur tezmirem ara ad d-taɣem s lfeṭṭa neɣ ddheb, yerna ur tezmirem ara ad terbaḥem s lḥasanat lakked taẓallit-nwen.